Halo guys, kali ini saya mau review lagi burung emprit yang sedang tidur di dalam satu sarang. Nah, di dalam sarang ini burungnya itu bukan yang sedang bertelur atau ada anaknya, tapi sedang tidur bergerombolan dalam satu sarang ini nih. Nah, dalam satu sarang ini ada yang istimewa, ada yang albino salah satunya. Saya pernah lihat masuk sini. Tuh, mereka lagi pada tidur guys, pelan-pelan. Tuh. Aduh, pada kabur. Kasihan sekali guys. Mereka jadi terganggu dengan kehadiran saya. Tolong ya guys, jangan ditangkap. Kasihan, biar mereka hidup aman dan lestari. Cukup saya aja yang ganggu. Maaf sekali. Oke.